Godmorgen. Ulloq aallarnerlugu KNR TV-kkut eqaarsaarfissanngorpoq. Masseriarlutit peqataaniarit. Ullumikkut ilitsersuisuussaaq Mette Steenholdt. Godmorgen. Ulloq nutaaq. Ullumi aalajangerpara uanga makikkama, ullup ingerlanerani unnuup innaruma ulloq eqqarsaatigissagukku tulluusimaarlunga innassallunga. Arlaatigut iliuuseqarnissara nuannersumik, uannut nuannersoq, tulluusimaarutiginartoq uannut. Taanna aalajangerpara. Aamma illit arlaatigut aalajangisinnaavutit. Kisianni aallartitsinnata eqqarsaatigilaarniariuk, timerput aalatilaassavarput. Aallaqqaammut itersalaarlugu aasiit, taamatut aasiit. Ja, taava taligut. Itersalaariarlugit. Yes, taava kaapitilaarlugit. Aappaanullu. Yes. Aamma. Aappaanullu. Yes, eqqugut. Aappaanullu. Yes, isikkigut. Aappaanullu. Ai. Aappaa. Yes, torrak. Ullumikkut pingaarutilerujorujussuit nukiit, naagut qiterpullu pissavagut. Taakku pingaaruteqarput, napanissatsinnut ima pingaaruteqartorujussuugamik. Soorlu nukeqarpallaanngikkutta ila imaaqqajaassaagut. Sulaarlutalu anniarlutalu. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq taakku nukkissarnissaat. Okay? Ullumikkut imaaliussaagut. Planke. Uunga. Uninnganissaq. Uha. Malunnarsereerput. Taanna pisussaavarput. Taava. Taanna pereerutigut. Isikkagut tutsilluarlugit. Pilaariarlugit. Qiterput. Matut. Pissavarput. Taanna pereerutigut. Naagut. Maverbøjninger. Taamatut aasiit qummut. Qummut isikkagut attortarlugit. Nateq attortarlugu. Pissavagut. Taanna suli artornarpallaalaarpat. Una artorneqarsinnaavoq. Seeqqugut attulaaginnartarlugit. Okay. Aallaqqaammut planke. 30 sekunder. Taamaammat mobiilera uunga inissinnikuuara. Taava 30 sekunder plankereerutta. Imaattoq. Qiterput quleriaq pissavarput. Aappaanut saassussinnarluta naagut quleriaq pissavagut. Taakku 30, 10, 10 arfinileriassavagut. Okay? Kisianni aallaqqaammut ilaariarlunga. Imeq pingaarutilik. Nersilaariarluta. Aallartiinnarta. Planke, natermik pisinnarluta. Uupisippara. Piarpisi. Aallartipput. Nulugut imaappallaassanngillat, uunga pisinniarsaralugit. Nalunngilara oqimaalaartoq. Taava artornarpallaassappat imaalisinnaavusi. Okay. Kisianni sapinngikkussiuk uunga. Suli 10 sekunder. Fem. To. En. Nu. Torrak. Taava qiterput. Niugut tulluartissinnarlugit. Isikkagut. Taava. Aappaanik saassussinnarluta. Maverbøjning qulit. Otte. 10. Første runde. Runde aappassaat. Seeqqut imaluunniit matut. Piarpisi? 15 sekunder. Fem. Yes, torrak. Qiterput, pissarput. Isikkagut tutsilluarsinnarlugit quleriaq. 10. Maverbøjningit. Syv. 10. Huh. Pingajussaat. Piarpisi? Seks seeqqunik. Naassinni qitissinni aamma malunnartussaavoq. Massakkut qasunarpasittoq, kisianni nukinuku massakkorpiaq sulisut. 4 sekunder. Yes, torrak. Isikkagut tutsilluarlugit qiterput quleriaq. 10. Maverbøjningit. En. Syv. Ni. 10. Seks sisamassaat. Piarpisi? 15 sekunder. Fem. Sådan. Isikkagut tutsilluarsinnarlugit qiterput. Maverbøjningit. Pissavagut. Imaattukassalaariarlugu. Aamma taakku ilaasaramik. Sådan. Otte. Ni. 10. Huh. Suli marloriaraq. Allaannarpugut. 30 sekunder. 10 sekunder. Fem. Yes, torrak. Qiterput. Quleriaq. En. Fem. Ni. 10. Majapoiningit. Aana kiisa ipputiivillugu. Iluaq. En. To. Tre. Fire. Syv. Otte. Ni. 10. Naggataaq. Huuha. Aqagu imaassinnaavoq sanneqqalaartugut. Kisianni ajunngilaq. Piarpisi. Kingulleq. 15 sekunder. Fem. Yes. Puh. Qiterput. Quleriaq. 10. Taanna naggataaq. Naagut. Piarpisi. En. To. Tre. Fire. Fem. 10. Natermiinnassaagut. Anersaartupallalaariarluta. Naagut, tasitalaassavagut. Taamatut uunga pisinnarluta. Taliguunnga. Taava qummut. Taasiaqqilaariarlugu. Yes, qiterput. Taligut. Samunga, samunga, samunga pisiniarsaratugit. Qujanarujussuaq. Ulloq atorluariuk. Unnugu innaleruit eqqaamallugu angorusutat ullumut sunaasimanersoq. Takuss.